Malawi Today. Kunjaku tukukuzungulira Kanema uyu amene anthu ambiri akumufukula malingana ndi zimene adayankhula Shadrack Namalomba padzana. Kodi Shadrack Namalomba adayankhulanji nanga nchifukwa chani Kanemayo akuzungulira kwambiri? Tatiyeni tione kuti mmenemu muli chiyani chimene chasisa zayi kuti njovu ichoke mnyanga. Nanga nchifukwa ninji anthu akuti ukamachoka usasiye mlomo uzisiya phazi. Kodi kwa gwanji? From the front bench, and the front bench is speaking. The front bench is speaking, and it is saying no to upward adjustment of fuel. And we have reasons. Our people elected us to represent them at home. They did not elect us to harm them, to make decisions that will harm them. No. This recommendation, which is on the table to raise prices, is going to be harmful and dangerous to the well-being of that common woman in the village. As a party and as a member of the DPP, which we stand for people-centeredness, centered development, we are not part of this upward adjustment. We cannot come into this house to rubber stamp inefficiencies of a parastatal. By the way, Mr. First Deputy Speaker, sir, know this. Fuel is managed in a way that let me proceed. In the management of Pongo tambasulapo tumchichewa Anamalomba nkanena kuti sizoyenera kuti boma la MCP nthawi imeneyo likweze mafuta chifukwa izi ziphinja munthu wakumudzi, ziphinja munthu osauka amene amangophinjidwa pamene zinthu zakwera. Nde Anamalomba amanena kuti ife monga DPP sitikutenga nawo mbali pa nkhani yofuna kuti mukweze mafuta ino a MCP. Ife timayimirira anthu ndipo anthu amayang'ana ife kuti tikawayimiriranji ku parliament. Nde ife sitikutenga nawo gawo lokweza mafuta. Mmenemo ndi mmene adayankhulira Namalomba. Koma potinanga mafuta lero muulamuliro wa chipani cha DPP akwera, Anamalomba akutinji akakwera timamba nditwatsika adatsika ndi December sama tsika mboma linalija boma DPP mkumbu yomwe mjini matisa. Fusola la matanga inu lukukutani bwanji. Ile njira yanga ndongoza bautenga ile kuti faida correct ndado. Kalani pe tibwera kwa ine. Tibwera kwa ine. Ndikuti mene afotokozera anduna anzanga anduna energy mai afotokoza bwino. Kuti no mafuta sikuti amango khalira kukwera. Mmene tayambira kukonza dziko lino kukonza economy mwaonanso inflation ikutsika, forex yamba kupezeka, zonsezi zingafika nokoti nota zikonza kuno bwino mmene masomphenya athu ali ilione kuti inflation ifike pa single digit ibwerenso ku 80% kuti forex zipezeka. Muona kuti no tikamati kufika kumeneko mitengo ikhala yomvera ndithu kukwera kwake kapena kusikizikhala kuti kutsika kapena kukwera kutsika zonsezo komanso chachikulu nkatangale madobadoba amene amasokonezanso nkhani ngati zimene zizo na amene samapangitsa kuti katundu yazikwera. Ndipo mala profesa lukuneranso zakatangale ayi lezo sezinjatikachotsachotsa zimene zinja zoyipa zija mupezona kuti kutsogolo kuno mafutawa azikhala kuti no ngomverera mitengo izikhala yomverera zonse zizikhala zikuyenda bwinobwino. Tatsimikizira Malawi kuti profesa wabwera kudzakonza dziko lino kudzatumikira Malawi osati kuti no ena akaononge dziko lino sikudzaononga koma kudzatumikira Malawi. Ndiye kutumikirako njira ina ndi imene yokonza ndithu ntchito za mafuta kuti mafuta wadzipezeka nthawi imene aliyense wakwafuna moyo wathu dziyenda tisamakhaleso mwaganizanso mwakutika mafuta amafuta kumaito kuti mafuta tikapeza kuti mwakuti moyo dzingoyenda kukhanga tikunena kuti mafuta tilibe pa dziko lapansi. Iyi si nkhani ya ndale yayi, iyi ndi nkhani ya ubwino kuchitira dziko lathu ubwino. munthu wakumuzi kumuuza kuti automatic pricing mechanism APM akuzani kuti ndemo tisokoneza ife APM tikudziwa ife ndiye president wa dziko lino kapena izo mati 5% mwakuti anthu sangathe mwina kuzimvesesa. Sindikudziwa kuti inu ngati boma mupangapo chani kuti uthenga umene amayi Mathanga afotokoza
ufikire wina aliyense to the point of saturation na tonse tite kumpesesa chimene tufuna kupanga ngati dziko, not necessarily kuti za chipani kapena chani. I don't know kuti government mufuna kutani kapena mutani kuti Malawi wakumudzi amvesese chifukwa chimene iye ataone aona zinthu zikukwera, andi zinthu zikamakwera mutafotokoza mwina zina zizungu zinazi sangathe kuzimvesa. Honorable Minister. Ndichokoze jafuso limero nzoonadi kuti mwina ndikamati ABM angokhalira kuti ABM amene amadziwa anthu nda Professor Sabina Mutharika. Nzoonadi koma mwina tikuonera kuti ndondomeko imene imayendetsa mitengo ya mafuta, mitengo ya magetsi ndi zina zotero ndi madziso, chifukwa iyo automatic pricing mechanism sikuti yangokhala kugonera mbali yokha ya mafuta ayi, yagoneranso mbali zingapo magetsi ndi madzi ndi zina zoterozo. Ndiyeno kayendetsedwe kwa ndondomeko imeneyi amanena kuti kumene koko malamulo aziona kuti kodi dziko lino zinthu zikuyenda bwanji, kumene kukutengera katundu kodi katundu tikugula bwanji, kodi kunoko kumudzi kuno ndi mapezedwe a ndalama ifeyo kodi zino zikutiyendera bwanji. Zonse zija akaziona kunena kuti kumano tipange mtengo uwo. Ndiyo ndondomeko ya mitengo. Ndiye pamene tikunena kuti mbuyomu mtengo umene wa mafuta unapangitsa kuti mafuta omwe mungasamapezeke, mafuta ochepa amadabwera mapita kumayiko ena ngati Mozambique ndi Zambia, Malawi kumazunzika. Ndiyeno pano chiganizo cha boma nchakuti tikonzenso ndondomeko ya kayendetsedwe ka mafuta amenewa pa mitengo. Ndiye apapa ndi ndondomeko imene wayambidwa kukonzedwa. Cholinga chake nchiyani? Mafuta azipezeka, anthu asamavutike. Cholinga chake ndi chimenecho. Ndiye ifeyo mwatoza kuti pangapo chani imekunduna wati mogwirizana ndi anzathu akuyeneje tikhala ndi chuti kuyankhula kwa Malawi kwa fotokozera, tikhalanso ndi press briefing posachedwa apa lachinayi, komanso mwaona lero akumera ayankhulanso ku mtundu wa Malawi, tikhalanso tikuwafotokozera tipitanso ku parliament mukulankhulaso pa times kusayiwalika mesa apapaso mukulankhulaso pa times kulankhulaso pano tikulankhulaso pa times pa special kwa Gwanji komanso ifenso tikupempheni inuyo chifukwa inuyo anthu ambiri amakumvetserani, komanso radio yanu ikamena times imeneyi TV imene amakumvetserani kwambiri. Tanena niso kuti inoto babe utabweza niso babe can you say that again please? Imanena kuti ino awayana ino awanda ndi muzamwayi ino angone a Brian Panda anthu amakumvetserani kwambiri ndipo amakutsatirani. Ndiye ifeyonso tikufuna kuti inuyo mukhale ma disciples, anthu oti mukauza anthu Malawi zoona zokhazoka zokhudza nkhani imeneyi kuti iyayi ubwino wake ngokuti mafutawo azipezeka zogona pa filling station izo sizichitikanso. Koma musapeze mafuta wa business inu popeza munazolopanga maprofiti, musapange profiti pa munthu wakumudzi, pa munthu one panova anayenso panopano akupanga ndipo akupeza kukadanga chimanga chikuchipa ujeni fertilizer akupezeka akufuna naye moyo wake wamba kupeza akusisimuka. Ndiye musamalize munthu oti akusisimuka, munthu oti akusisimuka timampatsa phala timampatsa madzi, koma musapange zimenezi tikudalira inuyo. Mafuise chiro ndalama zambiri koma mwina amakhala kuti malipiro anthu ambiri sakusunthayi, so zimenezo mwina zimene zimadandaulitsa anthu, koma sitingamange bandage bala langonagona ndi kuti bandage sakuthandiza. Timenati zike mankhwala kuti bala lijalipo leti kumanga bandage. So izina zimene zikuoneka papa zitakati kumamanga bandage mabala ndi mabala achasama pola mutati muone nkhani imeneyi ufika kuchita deplete budget stabilization fund price stabilization fund imaliza imene jai. Koma osayiwala kupanga subscribe, like, komanso kupanga share kuti zambiri zimene tikuponya pano zisamakuphonyeni komanso wena ziwafikire. Speaking. The front bench is speaking, and it is saying no to upward adjustment of fuel. And we have reasons. Our people elected us to represent them at home. They did not elect us to harm them, to make decisions that will harm them. No. This recommendation, which is on the table, to raise prices is going to be harmful and dangerous to the well-being of that common woman in the village. As a party and as a member of the DPP, which we stand for people-centeredness, centered development, we are not part of this upward adjustment. We cannot come into this house to rubber stamp inefficiencies of a parastatal. By the way,
Mr. First Deputy Speaker, sir, know this. Fuel is managed in a way that let me proceed. In the management of